botol parfum, jangan dikunyah. Assalamualaikum semuanya. Aduh, lagi di motor guys. Guys, hari ini kita mau mancing guys. Lihat nih pancingan saya guys. Alat-alatnya guys. Kita mau mancing guys. Mau ngeliat segimana sih keseruannya kita mancing guys. Nggak seru sih sebenarnya kayaknya. Udah bisa diterka, tapi nggak tahu lah. Tetap stay ya teman-teman guys. Nanti kita lanjut lagi di tempat ini nih. Sekarang kita mau nyari umpannya dulu guys. Di tempat-tempat yang lembab. Ada bapaknya Cindy guys. Oke, Cindy mencari cacing. No, kita taruh guys. Dapat guys. Ini guys. Ini guys. Pasir nih taruh, jadi tidak dicat. Kita mancing guys. Ini lurus ya? Apa belok? Lurus. Belokan. Guys. Oh, abang-abang lagi mancing guys. Wih, abang-abang. Wow, itu mantul banget guys. Kita zoom guys. Wih. Ini lagi? Udah sampai kita guys. Pancingnya. Ano jembatan tadi deh. Pakai kan gising kayak selfie jembatan tuh. Gila. Mengenai. Tuh guys, airnya guys, mantul. Mantul banget guys airnya. Bening banget. Kita nyoba mancing sekarang. Ini pancingnya, ini umpannya. Kita cari tempat yang pas, yang strategis, efektif, and efficient. Apaan efficient? Nah, itu Cindy guys. Cari lah. Dia nggak mau di deket-deket guys. Kita jauh banget dari dia guys. Let's do it. Ini tempat yang pas. Kita pindah lokasi guys ke yang lebih ke semak-semak, hutan-hutan. Nah, kita di sini guys. Airnya hijau banget. Dapat guys. Baru kedua ini guys dapatnya guys. Maaf ya ikan. Guys. Dua guys, baru dua guys. Kita ganti umpannya guys. Sebenarnya umpan yang tadi, cacing yang tadi masih ada guys. Cuman karena ikan di sini milih-milih, gak mau makan bekas ikan yang lain gitu. Agak jijik, gengsi gitu mungkin ya. Yang gandoy. Jadi kita ganti umpannya guys. Cacing. Bisa juga jijik sama orangnya biasa. Ini guys. Kita coba lagi guys. Kita kalahkan si Cindy. Cindy udah dapat berapa doy? 3, 4. Kita baru 2. Let's do it. Oh, di situ lah HP-nya, jangan jatuh. Ayo. Makan yang benar nak, ayo nak. Ayo nak. Aku tuh nggak tahu buat lainnya, tapi dia gimana gitu. Ini yang anak-anaknya. Apa aku? Cindy mulai frustasi dengan berbicara sendiri. Tuh. Oke. Tuh. Nanti bro. Udah banget ikannya, wow. Ya ampun, besar banget. Gak suka gelai. Ayo bisa, yuk. Ayo, 5, 4, 3, 2, 1, angkat. Ya, angkatnya orang enggak ini, enggak kerasa. Enggak kerasa, ya enggak kerasa. Enggak sekitar. Iya, kayak tadi kayak gitu ya. Lihat dong. Mana ikannya? Kalau dapet yang super dong. Enggak main anak-anak. Ini enggak anak-anak. Yuk, bisa yuk yang tadi. Yuk, anaknya panggil.
Ayo. Cindy mulai. Umpan kita habis guys. Kita ganti umpan ini. Ini apa gede? Cerita. Kita kalahkan Cindy dengan poin 4. Yo yang berani sini nih. Samperin umpan aku. Ini. Aku dapat 2 doang. Ini mau di-post nih ke YouTube. Wah, nyangkut. Nyangkut guys. Dapat guys. Ikan apa nih, Doi? Betok. Ikan betok. Lumayan guys. Pakai solawat guys. Kita pasang cancing yang baru guys. Gak usah lah inilah. Masih dengan umpan yang sama. Kita mangkut. Kita ganti aja guys yang masih fresh. Dengan cacing yang masih fresh. Kita dapat ikan ini guys. Entah. Ikan kemuring. In Malik it's ikan kemuling. Amazing guys. Oke, 4 sama dengan Cindy. Langsung guys. Wah guys. Kecil guys. Solawa bawa berkah guys. Ini apa itu guys? Wah. Ini apa? Ini apa ini? Janganlah. Apa? Woi, jangan. Hei, gila kamu. Kepo aku. Masa ular bunyi kayak gitu? Bunyi apa? Iyalah. Is. Ular itu. Masa kayak gitu bunyi ular? Orang ada sarangnya ini. Ular lagi makan kayak gitu cuma makan apa dia? Masa bunyi ular kayak gitu? Bunyi ular kan gitu Samsul. Itu ada apa di sini guys? Oke guys, ya kecil banget guys. Kecil. Telepon, kita balik guys. Kalau guys, kayak ini guys. Kita balik guys, yuk. Kita balik. Mana? Video.
Gila besar. Kita lihat hasil tangkapan. Banyak guys dia. Ini hasil tangkapan aku guys. Ikan tanah, kok kemuring sih? Tadi ikan tanah lo. Kalau hasil tangkapan Cindy, itu doang. Udah. Itu doang, kurang ajar. Guys, sampai di sini dulu ya guys. Mantul guys untuk hari ini. Nanti kita kesini lagi guys. Bye bye guys, subscribe guys. Cantik banget pemandangannya guys.